Rang-rang jamita ari rea padidio ni Jesus. Pajahau parjolo sian panurirang Yesaya bidu 55 ayat sada sahatu 10 sada. Pajahau paduahon surat parjolo apostel Yohanes bidu 5 ayat sada sahatu sia. Barita nauli sian Markus bidu sada ayat pitu sahatu 10 sada. Di bagasan pajahau parjolo di patuduhon songo dia do panurirang Yesaya patol hason tonani debata tu bangso Israel. Diotong debatado bangso Israel asa makilalahon haluaon huhu mangasakon paso-paso ni debata. Sada narikot si patuhuduhonon ni nasida ima manol soli nasa dosana jala porsea tu debata. Ay siap pikirat doh dalan nasinakapan ni bangso Israel do tubu akadosai. Alani disosoi debatado nasida asa ditadikon nasida pikirat doh dalan nai. Ayadong do pikiran do dalan nasiat debata na adul siap pikiran do dalan nasinakapan ni hajol maun. Didok debatado dada pikiraku pikiramui jala dada dalammu aka dalaku. Apostel Yohanes marhite pajahau paduahon mangodoson haporsiaon tu Jesus marharoa doi sia debata. Omma sada hagogoon na buay manaluhon hagolapon. Alani porsea tu Jesus lapatan na makaholongi debata doho saluhut akapatina. Dipatudu apostel Yohanes do saluhut ruasna nabusisaon. Tu saluhut akajolma nabusisaon didok apostel Yohanes haporseao do mabain maripola parnguluan ni jolma ay dirajai hagolapon doho portibi do nasida ikot tolak do nasida manaluhon portibion manaluhon portibi lapatanna boy mangadopi aka hamaolo di bagasan ngolu siganupari dan namangasakon hagugon ni portibion manang pikiran doho dalan ni hajol maun alai mangasakon hagugon na marharuan sia Jesus ima dalan doho pikiran haluaun na pinatupan ni debata. Barita nauli di hari rea padidion ni Jesuson pabaritahon songo dia do Jesus dididi si Yohanes padidi di ai Jordan ai di paradi si Yohanes padidi do harorona dididi si Yohanes padidi do Jesus di ai Jordan ayu kak do Jesus dididi marhite aek di bereng Jesus do naung mukap do langit jala songgot to di porbadia jala terbegedo suara sia surgo hodo anak haholongan ni rohaku lomodo rohaku diho boasa masa padidion ni Jesus songone saluhu nai ima pikiran doho dalan ni debata sada ipola nabui di babagas marhite akapajahon di arirea padidion ni Jesuson ima ihutoma pikiran doho dalan ni debata tolu pajahau diari reaon patutahon debatado haruan ni hagugun nasuhatu dosan adong do pikiran doho dalan nasiat debata na adul siap pikiran doho dalan ni hajol maun bereng ma dipatuduhon jala saya dijugulhon bangso Israel do pikiran nang sakakna ujungna gabe marsikor ngolu nasida mahiyang mauas jala haraparon nasida ruas naik disosoi apostel Yohanes di bagasa pajahau paduahon sailala madalaton ngolu na marhite na mangasakon hagugusa diri
Sai dia dupi hamaolod di pernguluanna, ujungna gabe busisaun jalam mirdong pakilalanda sida. Sada nama bay jolma gabe sai mangasakon haportibion, patu joloho pikira sadiri, patu paho dala sadiri ima dosa. Alani sakak ni debata ima asa anggiat tarokat saluhut dosai ima marhite-hite padidion songon naung di patujolo padidion ni Yesus sadiri. Padidion ni Yesus ima hagawok ni sakak ni debata, pikiran ni debata, jalan-jalan ni debata, ahado sakak ni debata nanang dipagok Yesus marhite padidianna ima hamateanna di hau pinor silang. Padidion ni Yesus ima songot tada solidaritas ni Yesus maradop pejolma akapar dosa. Rikot ingotota ia sakramen padidion ima pikiran jala-dalan ni debata laho manesa dosa ni jolma dung padidion gabe magodo dosa tiatianan dosa ni jolma sadiri. Padidion ima patadahod jala pau kapon hamateon rap doho Yesus marhite na bongok tu aik jolma na tardidi patuduhon naik komate rap doho Yesus dung mukap sian aek patuduhon jala pau kapon naik kon hehe nasida doho Yesus. Padidion na jinaloni Yesus dan nagabe tadda hamubaon ni roha alai songo tadda barita nauli na masuadahod dirina songo sahala na ona hukum di hau pinor silang. Silang ima nagabe harbangan naing bongo tu surgo manang ise na porsia tu Yesus songo Tuhan jala si balua dapotan halua maibana dihirim debatado asarade jolma manadiko pikiran doh dalan nasinakapan nasadiri hagogon ni padidion manogiho jolma laho mangihuton pikiran doho dalan ni Tuhane. Mangarimang-rimangi lapatan ni padidian ni Tuhan Yesuson songo kita nang majalo padidian di bagasan guarniama do anak do to di purbadia kita nai mangariahon na parjolo hauduhon ni rohani Yesus na paduahon paniroion ni sahala pardogi nasayuduk tu debata napatuluhon bako nauduk tu pikiran doho dalan nasia debata Yesus ma naparjolo na mangihuton pikiran doho dalan nasia debata ama humokop haluaon ni hita jolma.